Ju ju aro patturu turu bekkunore Changma Times-o toppettun. Ecche aro ekbar loge age begor hoj peye Changma Times. Tongchangya Chhatro Jodha Dol ortat baledi bajodi hole ami buji Tongchangya Students Union ba TSU ni icche tarar 16tomo thidobi din ba Foundation Day paleyon uccho puccho gurine Damdi Boromdi adamor Jerini goror Helang madot. Sei sobabot Tongchangya Chhatro Rebing Jodar jukkol gocche miloni holat muluk gorba ba chief guest ijebe ajil elo Dangu Shantanu Tongchangya, founder president. Tare phulo mala loi gojene welcome janelak. Dangu Shantanu sei sobabot Indian aro TSU-r baboda ba flag kan ureye. Se jukkol gocche miloni holar maddome chief guest-o TSU-r bijok tuli dorilo. Tar suru hingini oye ebong sikkaganor gurutto. Te bek porbolokkunore hoye lega porat mon dibatte aro somaj juroni holar harap jinissanittun durot thebar. Se loge arokko muluk gorba Dangu Debicharan Tongchangyao hoyekkani gunor hoda parjar gocche. TSU-r ei 16 bojoror journey-t neyalsi gurine bojan dol dol ham guri jeye biline huji parjar gocchon. TSU-r president Dangu Sagoto Tongchangyao otaliye patturu turu janeye bek founding members aro sei members-unore jiguni neyalsi gurine ei 16 bojor song dol ham siri adot loyon. Te hoye Rebing Jodar loksho ba aim olode gom better quality education odo satrogunor kollanotte ba gomotte. Ar bek porbolokkunore teyo hoye lega porare priority dine gome poribatte. Se loge hoye ejette dinunot TSU-r Foundation Day ba thidobi din aro jai jomoge gora obo biline. Siyanor loge dibi gaj lagiyon chief guest aro TSU-r Central Committee guni miline. Ei onusthananot ajil elak nanan sommanito manuj, jemon the principal of RMSA High School Damdeb, headmaster of Government Primary School Damdeb, VCP staff Damdeb 1 aro 3 tun aro 100 jonottun bej satro satri. TSU-r Foundation Day jukkol gocche miloni holan binni 7ta 10ottun durine suru gurine dole dale dujedon. Organization-o ei sobottan nini je education promote guribak satro satri gunor welfare-otte. Iddur hoine Chakma Times-ore nijo Times mone guri hojpana dinei somar bodi thebatte hojoli thelo. Patturu turu. Student Union jonmo banana onekkani uddeccho loinai, balokkani asa loinai bana oye. Sedokke gurinei balokkani